Kadya nga adlaw malagaw liwan kita rugya sa banwa kang Valderrama. Ang Valderrama, sara sa may pinakaduro nga pwede lagawan. Pero nami tana antes kita maglagaw, nakakaun kag busog kita. Antes gani kami maglagaw, naghapit kami rugya sa may Joax kag magkaun. Ang imaw ko gani kadya si Vince kag si Julius. Let's go, malagaw ta. What's up, mga kumpare kong tunay? Kadya nga adlaw, malagaw-lagaw liwan kita rugya sa may Valderrama. Ang banwa kang Valderrama nagahiwat kang Panubason Festival sa bulan kang January. Kag man-an nyo wala nga ang Valderrama, sara sa may pinakaduro nga pwede natun lagawan. Pero antes kami mag-explore rugya, naghapit anay kami sa Virgin Salon. Hagu tana run. Tapos nagdiretso ruman kami. Amo dya ang way pakadto rugya sa may New Road. Pero antes kami magyaga-yaga, mamerienda kami anay. Halin rugya sa may New Road, hindi man gid tama karayu ang amun nga meriendahan o ang amun kadtunan. Ti kung ikaw nga nakalantaw kang video ko nga dya, kag kung maka-explore, kung makalagaw-lagaw ikaw rugya sa may banwa kang Valderrama, may idea run ikaw kung diin kaw pwede kamahaw, kaigma, kag magmerienda. So, bali, ang una nga crossing pasulud rugto sa may high school, rugyan kita kara maagi. Dire-diretso lamang man kita dyan kara, hasta nga makalambot kita rugto sa may high school. Okay, fast forward, nakalambot ruman gani kita rugya. Sa ginsudlan kang mga bata nga radyan kara ang aragyan pakadto sa may high school, pero rugya tatun sa Joax makaun. So, bali, ala 1 run gani ang amun nga abot rugya. Duro man nga mga menu ang atun nga pwede pagpilian. Ugaring sa kadya nga nagauran-uran, mang-Lomi kami anay. Ay, abaw, nadumduman ko na lang run ang una namun nga pagkadto rugya. Nagtalang-talang tamun ka akun nga mga imaw kang amun nga kan-an. Ti syempre, kauna bay tana, wara pa tamun ti mga idea kung sa diin may karan-an, diin pwede kakaun. Amo ra nga sa kadya, para hindi kamo magpatas kanamun, nga magmansig mangkutanay bala kamo nga, "Uy, diin ta pwede kakaun nga dya man, nagutum takun run." Ginaabay ko na lang run sa content ang mga karan-an nga pwede natun parapitan, just in case nga makalagaw-lagaw kita rugya sa may Valderrama. Ti kay nakalambot kaw sa part kang video ko nga dya, may idea run kamo kung sa diin kamo pwede magkaun. Mayad tana si Dudoy kadya. Pagkaabot gani kang amun order, nagkaun run man kami kay mayaga-yaga pa kami pagkatapos kadya mo. Danay lang bala kay shout out natun ang atun nga mga followers nga mga OFW from Kuwait. Shout out lang gali sa Moscoso, Masa, Alagos nga mga OFW natun nga nagapa-shout out gid kanatun kag nagasuporta kanatun. Okay, balik kita. Amo dya nga tiyempo nga nagauran-uran, kanami gid man tana kadya mamatsoy, mang-Lomi, no, sa maghigup kang mainit-init nga sabaw. Kay sampat gid sa maramig-ramig nga panahon ang amun nga ging-order, ay ti, pati hita namun gingbalhas. Gingbira-birahan gid tana namun dya. Guys, kung kamo magkadto rugya kag kung nakabatyag run gid man kamo kang gutum, may ready to serve ruman sanda nga pagkaun. Pagkatapos gani namun kaun rugya, naghagaday kami nga malagaw-lagaw kami rugto sa may New Road. Pero pagkatapos namun kaun rugya sa may Joax Food Hub, ginlagawan anay namun si Sir Jong. Kay basi bala kar-on nga mag-comment sa akun video nga rugya ruman gali kamo, wara gid kamo dya nagbisita kanakun ba. Amo ra nga ginkalitan gid tana namun nga magbisita kana rugya. Kay pagkatapos gani kang gamay lang man nga istoryahanay, nagdiretso run kami rugya sa may New Road. Okay ra nang magpangamustahanay kamo sa sara kag sara, kag sa gamay lang nga istorya, importante nga naghapit kami rugto kana, di ba? Kag sa amun paglagaw rugya sa may New Road, anum run kami. Imaw ko gani kadya si Robert, si Ricoy, si Jane, si Julius, si Vince, kag ako. Wara run gani kami nakalambot sa punta kay nawili tamun kapamuul kang sarisa rugya. Pagkatapos gani namun pamuul rugya kang sarisa, naghimo run dayon kami kang content. Ugaring sangka content lang ang nahimo namun. I mean bala ang content nga iba pa gid nga senaryo luwas sa content ko nga dya. Sige, kay ipakita ko na lang run kaninyo kung ano ang ginhimo namun nga content rugya. Ma'am, mayad nga hapon. Pwede kapamangkot? Ay, ano to, sir, aw? Ano daa daw? Ma'am, diin ang aragyan pakadto sa balay nanday ni Jane man? Maano ka ra daw, sir, kanday Jane, sir? Nagkontak tana, ma'am, kanakun kay sara ako sa mga manugbulong. Ay, paktun ko kuno ana nga balatian. Ha? Indi ko gani kapakut kang dalan paagto sa balay nanda. Tapos paktun mo pa kon ano balatian na. Ayos ka mga albularyo ba, gi? Ayos tamaan. Tonto ka karon daw. Gusto mo guro magmus-on kang kalat, bay.